Rimchaksoa na·simang sakantiko changsatai gital video-ona, angni bimungan Lawrence M Kongkal ong·a. Ripengrang, ia video-de na·simangna anga jemangan YouTube channel brena sike aro ra·na sike dongengachim uamangna uiatna gitasa ia video-ko tariatenga. Unigimin na·simang je jemangan YouTube channel brena gita aro ra·na gita am·e dongengachim na·simang ra·na gita man·gen. Tangriku Marak Official YouTube channel, ua uni channel-ko palenga. Subscriber-ara 6.95K ong·aha. Damara 10,000 aganenga. Indiba ra·angode ua komiatgen ine aganenga. Unigimin na·simang nambate, talbate sing·atna gita man·gen. Aro name tale sing·atemina na·simang uni channel-ko ra·na gita man·gen. Anga screen-o uni phone number-ko on·atenga. Unona name contact ka·e na·simang sing·atbo aro damrangko tik ka·e ra·na gita man·gen. Aro anga uni channel-ni link-ko description-o on·atenga. Ua channel-ko Tangriku Marak Official ine dona, na·simang re·ange nina gita man·gen. Demna da·alni video-de iarangsan, na·simang ia video-ko chakchike nisoanina na·simang sakantikon mitela.